khan ase, iman bi sundur khan ase. Apni khan thake pra ami khan la secretariat phool tu iman sundur ase. Apni khan la nam pra ami khan secretariat kiman jon ahile bi secretariat tu iman sundur ase koa tu malik khan la nam pra ami khan tu eneka secretariat sundur dikhi ase. Etu bi janai di ase. Aro thirdly, sweeper khan kiman bi sapha ase na. Apni khan nathakise koile tu ami khan office room tu hoile tu iman letera thakibole ase. Hoile bi staff khan tu ahi kena apni khan la kam dikhi kena, apni khan la kam tu iman sapha dikhi tu ghor te jai kena, etu khan tu ghor tu kineka sapha thake na, bhabna kuri thake. Lastly, grade 4 peon khan, apni tu staff la baba ekta, ama ekta, chokra ekta, chokri ekta nishina ase. Nohole bi tai la maiki mota nishina ase. Kile koile tu staff khan tu tai khan ghor te ki khai, yate tu hoile tu ami khan grade 4 khan e, tai khan ke tai etu tu chini khai, etu tu biscuit nakhai, etu tu singara nakhai. Koi kena ami khan tai khan la sob jane ase. Etu pra tai khan la maiki mota etu tu hoile tu ami khan grade 4 khan ase. Etu pra ami khan grade 4 peon khan tu hoile tu bhal pra tai khan ke serve kurise koile tu tai khan bhabna kuri ase aro etu saal tu hoile tu pre-Christmas bi kuribo koina bhabna kuri ase tai khan tu. Etu ami khan government service pa tu hoile ami ekta pastor logo pra hunise de. Government service kure etu tu hoile tu Isor tu hoile tu number one ase. Baba ama ase. Hoile bi government tu sob pra dangor ase. Kile koile tu apuni janam kuri kena service pa tu hoile tu pension nahoa tak apuni ke tolop dia ase. Apuni bimar hoi kena office te nahile bi apuni ke tolop dia ase. Aro apuni ena kuri kuri kena pension khaise koile bi aro government tu apuni ke pension bi, ami la chokra tu iman bhal kam kurina jaise. Tai ke aro pension dibo lage koina dia ase. Aro etu di kena etu pichete aro bi iman di kena modot kuri na ahi kena aro last te hoile tu aro apuni by chance burise koile aro apuni la maiki bacha tak ke bi government pra dia ase. Etu pra ami khan government service chota ase nokobi, dangor ase nokobi, government tu government ase, ami khan government thik thakise koile ami khan tai la thik hoile bi tulai thakibo lage. Kile mane government nathakise koile ami khan yate service kura khan mure tak te bi maiki bacha khan tu pension pa ase. Etu pra ami khan etu jani kena government logote bhal bhal mili kena thakise koile tai khan ami khan ki lage ase, grade 4 ase koi kena tai khan tu ami khan ke ki lage sob mane dibole laga ase. Etu pra ami khan chota hoile bi etu pra tai khan kinka moi khan ke modot kurise, apni khan mili kena bhal pra kuri kena jai kena tai khan ke saile tai khan pre-Christmas bi program kuri ase tai khan ke. Last te ami khan presentation ekta moi khan laga chief guest ke dibo. Presentation etu tu hoile bishi dangor pra dia ase de. Tai etu loi kena grade 4 khan laga age te rasta kati kena jabo, biya paila spray pra bari dibo. Etu pra etu tai ke dia ase. Kile mane ami khan, moi khan laga memorandum ekta tai ke dibole ase. Etu pra etu tai ke ami khan laga rasta sapha kuribole etu tai ke dia ase. Thank you. Etu ami khan memorandum tai ke dibole ase. Hoile bi etu la age te ekta story ase, ami etu koi dibo. Poila time te kuta tu gahori nisina pisap kuri thakise koise. To ena kura to tai khan light pra pura tai khan ke mari dise. Etu pra tai khan Pacific Ocean par kuri kena jai kena meeting kurise koise. To meeting kuri kena aha time te kagos to pani te bhijibo, etu pra roll kuri kena etu ekta kuta la pokor te hali dise koise. To etu hali kena thake to hoile to apuni khan jani ase kuta to. Ete bi ekjon ekjon ke log paile etu kagos bisari ase koile pokor te sai ase. Hoile bi ete tak bi pa nai, etu pra akoba kuta kati kena pai rakhi kena moi ke dibi. Ete moi etu tai khan dim te ami bhal kotha kuri dibo. Tai la presentation tu etu tai ke dia to tai etu kuta la nisina nahari kena moi khan laga tai banai kena rakhi dise koile to ami khan ketia ketia hoile bi ami khan to phat kagos to pai jabo. Hoile bi kuta nisina harise koile ami khan to aro bisari thakibo lage ase. Etu pra etu tai ke dao spray dia to etu moi khan la kagos etu khan nimite age kati kena jabo nimite dia ase. Ami khan representation regarding grievance of MTS la address to the Home Commissioner Nagaland Kohima, through the Secretary Home Nagaland. Enika di kena ase hoile bi ami khan grade 4 khan to hoile to English koile to sob jani jabo, etu pra Nagamese pra koi dibo. Sir, etu ami khan enika ase, chowkidar khan pra ekta representation kura to, tai khan ghor to hoile to bishi lamba te ase. Aro office te hoile to ahia time te gari jam kiba kibi hoi jai. Ketiaba to office te etu kunba phone chori kena jai jai, kagos chori kena jai jai, aro tai khan ke matibo, aro ahia time te deri hoi jai. Aro etu tai khan to hoile to ghor te jabole kunba sap bhal khan toh mati kena aro tai khan ke bukhi kena bi loi jai. Hoile kunba toh ahibo kagos paila gari loi kena polai jai, tai khan ke bi jabole koi ase. Etu para tai khan man ke toh parise koile toh office compound bahar te thaka la kunba jaga te chowkidar khan laga etu quarter banai dise koile toh bhal hobo koi kena tai khan etu ekta mangi ase. Secondly, ami khan toh hoile toh grade 4 toh hoile toh sob para dangor te jai kena jamadar, record supply, draftee ena kurina jai ase. Hoile bi iman saal kam kuri kena ahibo, jamadar pabo, draftee pabo, ena kuri kena aro piche toh hoile toh aro peon nishina cha lobole jai ase. Etu para ami khan draftee khan la ekta mangi toh hoile toh parise koile toh tai khan bi draftee jamadar hoise, etu para tai khan la table ekta alag kuri kena tai khan bi olop time time kura time te hoile aram kuri kena khai kena jabole dibi koi kena tai khan etu ekta request kura ase. Lastly, ami khan grade 4 khan murise koile toh coffin kinibole bi poisa nathakise. Etu para apni thaka time te ami khan MTS mura laga family khan ke olop poila toh 10,000 di ase na. Etu para etia toh parise koile toh coffin ekta kinibole laga bi kuri dile toh bhal hobo koi kena etu all MTS la nam para etu apni ke submit kuri ase. President K Kikho She. To manu ase, mati de ase, kotha koi ase, hoile bi kotha to bhal, hoile bi bhal, hoile bi kiba galti koi dise koile to moi ke maaf kuri dibi, aro moi la kotha to iman te ses kuri ase. Thank you. Thank you, President. Nagaland Civil Secretariat Grade 4 Staff Employee Association laga aji one chair loi kena etu conduct kuri ase. Aro Mister Tikiho Sohi, MTS laga president, aro tai logote kiman office bearers ase. Aro yate NCS president para loi kena NSS president, aro tai khan la colleagues kiman ahise, on behalf of all of us, apni khan sob ke salam janai di ase, aro sob ke Happy New Year apni khan logote first extend kuri ase. Aji apni khan la 18 sports meet tu NCS president para loi kena, NSS president para loi kena, yate ahi kena program te join kuri ase. Apni khan bhabna kuribi, etu tu tai khan apni khan karne bhabna thaka para, apni khan karne care kura para, tai khan bi yate ahi kena meeting te join kuri ase. Ami tai khan ke bi bishi khushi pai ase. Apni khan la office bearers khan para ami ke bi several time approach kurise. MTS khan ke bi, grade 4 khan ke bi, ami khan ke sports 18 tu khuli dibo lage, 18 tu hobo dibo lage koi kena ami ke approach kurise. Ami bi agree kurise. Aji to apni khan to olop komti ase de, ami bhabna to yate para bishi ahibo bhabise. 400-500 manu ase apni khan grade 4 staff laga. Gotai staff khan laga, nohoile bi staff khan laga kam kuri thakibo. Ek din bi apni khan ke recreation dibole naparibo naki? Ek din bi apni khan jama kuri kena, enika kuri kena, mon khola khuli, aro enika khushi din bi dibo lage koi kena ami khan bhabna kuri kena, etu sal le first nisna ase. Chutu mutu ek din karne sports aji organize kuri dia ase. Hoile bi din bhal ahile, gotai year, gotai sal te dibo napare bi, 2 sal, 3 sal, enika te ketiaba enika hobole opportunity ahibo lage. Aro sob manu eke logote bhal kam kuribo lage. Etia apni khan MTS khan post graduate bi ase, kunba technical engineering pura manu bi ase, aro graduate khan bi bishi ase. Oi, purana khan to eman likha pura to nathakibo. Kintu ajikali kun kun MTS ahise, etu khan to bishi qualified khan bi ase. Hoile bi, kam to ami to chutu ase eneka nabhabi. Chutu bi lage, dangor bi lage, sob kam kurile ami khan la kam to hoy. Apni laga integrity thaki kena, apni laga punctuality thaki kena, apni la discipline thaki kena, kam kurise koile to, ami to chutu ase, o to chutu ase, o to dangor ase, eneka nase de. Sob manu laga function ase. Chutu bi chutu manu la function ase, dangor bi dangor manu la function ase. Etu para ami khan dignity of labor na sob manu kam kuribo lage. Aro ami khan home department, apni khan ke sa to home department SFG para sai. Apni khan karne ami khan bi program kuri ase. At least apni khan ke refreshers course dibo. Ketia MTS notun ahibo, ketia apni khan service te ahibo, office te file kineka handle kuribo lage, staff khan logote kineka deal kuribo lage, manu ke kineka serve kuribo lage, office laga EPPP aro office laga niyom sob olop training di kena apni khan ke etu khan ke shikai dibole bi program kuri ase, aro bisas ase, etu khan bi hoi jabo. Aji ek din laga apni khan sports organize kura tu 1 ghonta te, 2 ghonta te khotom hobo. Kintu hodai enika jama kuribole tu apni khan time napabo. Different tribe, 16 tribe pra ahi kena yate kam kuri ase. Mon, Tuensang, Kiphire pra bi ahise, osor district pra bi ahise. Eki logote mon di kena kam kuribo lage. Aro enika time te ami khan laga team laga spirit ekta ahibo lage. Mili kena kam kuribo para. Ekla ekla to bhal bi hobo pare. Kintu ami etia manu to jama kuri kena, mili kena kam kurile tate strength lage. Etu pra khali apni khan sports kura to physical fitness karne bi ase. Hoi, ami khan mental well-being karne bi ase. Hoi. Hoile bi most important thing tu apni khan unity kuri kena, team spirit thaki kena sports khan te khelibo lage. Etu khila pra khali aji khelibo, bhat khabo, apni khan disperse kuribo etu nohoi. Etu pra ami khan la ekta friendship ahibo lage, ami khan la ekta unity ahibo lage, fourth grade staff opor te. Ami jane, apni khan fourth grade staff khan bishi bhal kam kura manu bishi ase de. Bhal kam kura manu bishi ase. Officers khan bi koi, ami khan laga babus khan bi koi. Hoile bi ekta duita biya hua karne sob laga association te biya hoi. Etu tu apni khan grade 4 staff association ekla laga nohoi. Ami khan NCS officer hoile bi, IAS officer hoile bi, NSS khan hoile bi, ekta duita kunba members khan tu thake. Kotha namana, kam te mon nide eneka thake. Etu khan para he sob association laga bodnam kuri thake. Hoile bi ami khan tu eneka nokoribo. Kun kun apni khan bhal kam kuri ase, ami khan bi recognize kuri ase. Aro apni khan la dukh sukh ki ase, ami khan para tak etia tu sai di ase. Ami apni khan laga charge loi kena 1 saal nisna hoise de. Hoile bi ami para tak apni khan ki koi ase, office bearers khan janibo. Ami khan para tak government para kiman tak ahibo pare, ami khan modot kuri ase. Etu para apni khan bi kotha mani kena sob manu bhal kam kuribo lage. Aro ami khan la secretariat tu nam uthai dibo lage. Apni khan ekta representation di kena ase. Hoi, ami khan financial constraint hua para manu mori jai, kiba kibi hoi jai, etu time te 10,000 di thake. Hoile bi mora piche te to kobo gole to kam nai. Manu nomora agote bimar simar time te ami khan modot kuribo parile, etu dangor kotha. Etu ami khan etu olop kotha kuri ase. Ene sob manu la cooperation loi kena, khali apni khan mora time te 10,000 loi kena, ami khan bimar simar time te kun kun hoile bi etu time te modot kuribo parile, kuri kena koshish kuri ase. Apni khan bi prarthana kuri thakibi. Etu khan hobole. Aro dusra ase, apni khan drafter hoi jai, record keeper hoi jai, aro jamedar khan hoi jai. Ami khan para tak tu babu khan ke bi koi thake, etu khan tu jana manu hoile photostat khan handle kuribo dibi. Aro office te kiba kibi tahan para kam hoile tu kunba peon khan tu computer bi jane ajikali khan tu. Aro kunba tu photostat machine tahan sob handle kuribo pare. Aro kunba tu dispatch te bi modot kuri thake. Ami khan kunba babu short hoile peon kunba etu ke pothai kena tahan dispatch, receipt, etu modot kuri thake. Etu nisna te ami khan bhabana kuribo, tahan ke tate accommodate kuribole. Aro dusra ase, apni khan la 1 number point te staff quarter. Staff quarter laga tu, etu tu 5 saal laga kotha nohoi, 10 saal laga kotha hoi. Etu pura aste aste tu hoi jabo pare. Kintu etia etia tu, enan tate tu, etia etia, kali para dibo, porsu para dibo koile tu, etu tu napara la kotha ase de. Hoile bi, ami khan government logote proposal kuribo, government tu ki decision lobo, etu hisab te jabo. Aro last te, ami bi apni khan ke ekta story koi dibo. Ekta murgi aro ekta guru laga kotha koi dibo. Etu guru para murgi ke koise, "Eh murgi, apni toh iman anda di kena, ek din te choto anda ekta di kena, sob bosti bi huni kena, koka koka koi thake toh, murgi anda dia piche te hala kuri thake. Ki karne iman anda di kena apni hala kuri?" Guru toh koise, "Ami toh dudh di kena family bi sob khabo dia ase, kam bi kore, hoile bi ami chupchap kuri ase toh, chupchap bohi ase. Apni anda ekta di kena, etu pura din bhor hala kuri thakibo naki?" Ena koa nisna ase. Kunba tu chutu kam kuri kena bishi hala kure, aro apni khan kiman din bhor kurile bi awaz nokuri kena mon di kena kura tu manu khan para bi jane, apni khan supervisor khan para bi jane, officers khan para bi jane, staff para bi jane. Etu para sob manu mon di kena kuribi, aro aji he beginning ase, aha sal para tu nohoile bi 2, 3 sal piche te tu yate para he bishi dangor gathering kuribo, aro ketiaba ami khan parile program dusra bi organize kuri dibo koina, on behalf of all the officers, NCS, NSS, ami khan kiman jon ahise, apni khan sob ke bhal para khili kena apni khan la majo te unity maintain kuribi de koina etu kotha janai di ase. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you so much for always being there for us. May God bless you and your family. I will have a kick off by our chief guest. Isor laga blessing mangi kena, aro yate kiman manu ahise, etu khan sob naam loi kena, I, Shri Arindam Lotha, Secretary Home, etu Grade 4 Staff Association laga one day sports to ya ami khuli di ase. AP ahina thakile to tui tao thakbi. AP? Ni, ni na. Ki laga? Wait, wait, wait. Oh, to red card dibo, sir.